Anya laki din. Aday ta, naludakon ni Sare. Sigurado nga umawag dayto yun. Iso nga umadayuak, tapno saan amang ngagnilita ti pagsaritaan mi kin ni Sare. Aday ta, isunti umawawag. Ay, hello, Sare. Hello, Paps. Adan din load mo. Kat agyaman aglaunay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsend kanto kadagiti picture mo, wan. Sure, Paps. Orayam di send ko a picture ko. Jay sexy a picture, wan. Wan ka di, Paps. Sige nga rudain. Urayak lang ang send mo aladawan mo, Sari, darling. Bye, mua. Sino tayo nakitak akaw-awag mo iti cellphone mo, Dayamot. Di ka naglibak, ta nakita ka. Ang mga nun ni Pari Pilo, At dalaang di tabangir abalay, ngam awagan na ka, kasta. Masadot nga ruda na rumuwar iti balay, da. Mapan kami kano agbuya iti palaut. Apay nga raw, anas kan nga umadayo ka ngay. Umadayo asasawa mo tabakbakitan. Di ka kamanlaan. Nagato adamdamagam ay nyalaki din. Umayak man dito'y balayo, paray. Apay paray, anyat si kagaram. Imbaga kami kinibakit ko, amapantag buya iti palaw. Ay, mapanta paray. Nabayagan ka na diyak nakabuhay ti palaut. Ay, hanggang mabait lang, pare. Takachat ko pa'y manto'y chatmate ko. Ay na. Diyak maichat analayang iya balay. Takanayon nakmatasip-siputan ni kumarem. Apay, agsilos pa'y lagay, paray. Ay, pirmi, pare. Bakbakitan na silusa. Sa dino tinagapwam. Napan kami nga ron nagbuya iti palaut. Sino ti kadwam? Saan ka di ako naka ni Pari Pilaw? Maamwak mo lang, nululbutan nak si kagaray. Ululbutan nga bagbagam mo tabakbakitan. Agsagana ka kanya, no adda maamwak si kagaray. Kamot paray. Anyat si umay mo ibaga. Agpaiso ka day, anapan kayo nagbuya iti palot kinigaray. Ay, wan maray. Apay ka day? Kunak no da sa bali anapanan na. Mapanan na kay kumamag, maray. Kay iti babae na Kaya, hindi kas diya kalakay na makababae pa'y lang mag. Ay katpermi Iso mo la permi asilos mo, maray. Ay kat natural taasawa ka nga ron paray. Baybay akit din akumkumpor mi babae ti kachachat na dita. Anya laki din. Ay wabagki di amaray. Nabati ni Gary ti cellphone na dito'y suka. Ay kita man no asino dagiti kachachat na. Adamot password na. Talagang adda ilumlumang day talaklakayan kanyak. Adda ni Garay. Ibatik mo lati cellphone na kat darasag tirumwar. Siripag man dito'y tawa. Saan nang amo nga daak dito'y ngagsirsire pa. Dayjay, adda umawawag kan kwa na. Hello, darling. Darling kaya ma. Ay, naimpagpatay mawag ka.
Mailiwak itinalambuyo tapuses mo. Aguray ka man. Hoy, karay! Ay, natin aramidam dita, si kabagpagatan. Bakbakatan kaya ma? Yag mo day taasil phone tay badde-badde kumalangan. Husto na, hustaon, natadaalan di cellphone ka. Ay na, hawadan di cellphone ka. Ay na. Nay, apay nga da kayo tatang? Anya ti umayo ibaga? Ay na, natadaal di cellphone ko anak ko. Impayat-payat ni nanang yaw. Ay, unay mo ni nanang? Apay nga agdadaal ngay. Ay, napalalo ti imon matadya tao. Bakitan lang arudan. Ngam agimon imon pailaang. Hapay, madiaya aragrag sa akag tibagay kat umada nilang arudan ti hapit ka. Ngam tay inayaw, killjoy may. Ala, umaya kay balayo, nakasaok ni nanang. Anya kayo mo nanang, tatang. No kaano pa yabimakit kan limakay kayo. Day takid din may papaniti selos ti pagkaskastaan nyo. Tinam isukid din tinang dadhal iti cellphone ka. Di naman nga rod masukatan. Tapno awanan usaram nga agbabae. Ay, kakaiso na paglingling-aya ka cellphone ko, dinadaal mo kidain. Ay, da kayo mo't nanang. Apay ngagdadaal kayo iti gamit. Siyak pa yan ti akin ba, solita? Ti amayo ti babay raw. Kasano nga ibagayo a babaero? Katsan mo't nga rumrumor ni tatang? Lakayin ni tatang. Saan mo't lang nga na makababae day tananang? Wan, saan arumrumwar? Ngam ado ti katsatsak na babae. Ay unay kayo lakit din nanang. Enjoyin nyo kit di ti biagyo. Talakay ken bakit kayon? Sana day ta selos-telos. Ta saan kayo mo't na teenager? Nanggag mo, tiko na ti anak mo. Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agsilo sakitan. Ala ang aron, tangay iso ti kinunayaw, di isaw. Ay, saan kayo kumamat nga agpasugnod, ananang? Ala, ibagakan manang jingki, tasukatan na tinadadaal a cellphone nyo, tatang. Maminsan nanang, saan kayong agdadaal iti gamit? Maminsan pa'y agdadaal kayo. Awanan allowance amaawat yo kanyak. Talaga nga isakit yo ti amayo. Saan ko nga isaksakit, nanang? Ngam sayang ti kwarta amay gatang manan iti cellphone ni tatang. Apay nga agselos kayo pa'y lang, kat bakit kayo lang arudan? Nagsakit mo tan ti pa nagsasauyo kanyak. Sorry nanang, no, nasaktan kayo. Ngam agdadaal kayo mat ngamin. Iso pa ya paggastusan. Alaga, mangrugi ita. Bye-bye akon ti amayaw. Ragsakin yung mitkit di ti bagbagiyo. Saan man ani tatang ti pagproblemahan nyo? Ay katwan no iso ti kunayang. Baro a cellphone niyo, tatang. Ay, agyaman na klaunay, anak ko. Saan yun to nadadaalan ti cellphone ni tatang, nanang? Sayang ti kwarta, no dadaalan niyo manan. Ala, saan kun adadaalan day ta cellphone? Makichat ka, aging gay ti kay-kayat mo. Ragsakum laeng ti bagbagay. Ay, nanang, saan kayo kumangagap-apak ni tatang? Pangaasiyo man? Alawan, matong palami na kayat yaw. Sa naklatan ngagsasaw. Saan kay ngagpaspasugnod, nanang, kunakmanan?
anya, ang kabil mo mula iti utek mo, dagiti imbagbaga dagiti anak ta si kaabakbakitan. Wan, si kalaklakayan. Na, mapan ka kiti naggaaw tabagantan. Aggaw tarupam, manipod ita, kanya-kanyatan, si kamot ti agluto iti lamutam. Pagan ano ka nga ilutuan ngay? Ibaon mo, dagiti katsat mo, ta ilutuan da ka. Naa, kalkalpas nga imbaga dagiti anak ta asaan taga-agap apa. Ita, apa anak manoin? Mangrugi ita, di nakasasaw, tapno saan tangagap apa. Na. Makamukamutan iti biyag mo, ha? Na, papanam ngay. Mapan ko dalusan ti bakan ti akwartaw, tay jayak amaturaw. Di kan kayat akay da. Dahi ta cellphone mo ti kaidam no kayat mo. Anya laki day. Anya? Anya manan ti pulpulong ni tatang, asaan nyo nga inlutuan iti kanan na, nanang? Ibagayo iti amayaw, ta ibaon na ti katsat na amang luto iti kanan na. Ay, unay kayo lakid din aya, nanang. Apay nga isakit yung launay jay amayaw. Rumbang laeng nga isumit ti agluto iti kanan na. Tawan mo't ar-aramidin na. Ti makitsat laeng ti paglaingan na. Mala, takasaok to ni tatang. Tangay awan gayam karbangak ngagsilaws. Kanya-kanya kami langan. Oray pagturugan sa balin ti kwartaw. Ay, di yung lakid din maayos ti pagbagiyo mo. Ibagam iti amam, adi nakasasaw, tapno awan riray. Alawan, ibagak dagita kini tatang, nanang. Ya kayo lakid din aya. Tapno awanan tiririyo kin ni nanang tatang. Ano sanyo ada kayo ti agluto iti kanan nyo? Ay ketuanan salbag da nga inayaw. Apay nga agpaiso ngamin aya, nga ado ti katsat yo. Makigaygayo maklaeng mait. Makigayim mit no kayat na. Apay aparitan nak nga ay. Di yulatan kasasao. Tapno saan kayo nga agap apa? Ay na kaw nga. Kabalak pa'y mo't kititag luto iti kanag. Alang araw, tawagan daklaan. Not the problema yun. Nagmayaten ti kastoy. Awan disturbo dito'y pagidaan. Makachat ko anasaya at ni Sare. Pasaray at dapay video call na. Tinasayat. Ibagak man kit de ta umawag. Nawaya kami agsarita, taawanan jay bakbakitaan akay da. Nawaya akmat ang makichat iti batchmate ko iti high school. Balo ka noon. Inton nasurunak ibagak matan a balo ak. At day tamanan ti chat na. Basa. Kailiw ko manan ti busis mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanan. Replya ka dagos. Ibagak nga isaw ti umawa. Nagmayat gayam ti adda katsat na. Isumit lagayam apagayat day di alaklakayan ti makitsat. Ay, ibatik pa ilang dito isupato'y cellphone ka. Tamapana kon agprito iti itlog asida. Saan sapay mo't anak ka rin day di alaklakayan.
imo na anaring daya bakbakatan. Hadamot ti cellphone na dito'y sofa. Nay, hadamot nagchat kan ko na. Ay, nantabasag man. Good morning, my beautiful batchmate. Nangan kan? Ne. Basag man dagiti napalabas a conversation da. Alalala. Dahito ti may sapay atyat. Kailiw ko manahin ti boses mo. Mabalin ka day nga ag video call tamanan. Ne. Kaya't naasawan. Hadamot ka video call ni bakit ka? Ay, sos! Ay, matinsamot ay tuyan. Ay, maday at talaga. Ay, sumayot na dyan nga inayaw. At nakachat na. Kabats na pa'y. Batsmate ko na. Ay, ka-video call na pa'y. Anya, kunak man no da kayo ti adu ti kachat na, tatang. Ay, kauray man ni nanang yaw. Ay, katbayan yun Uray kat agpada kayo mat. Ay, jakayat. Jakayat nga da sa bali a kachat ni nanang yaw. Anya, da kayo mat yung selos. Ay, mapang-ur ko di ka-video call na no makita. Anya? Apay nga da ka man anjing kay. Anya man ang timpul-pulong day tanalaing nga amam. Ada ka no ka-video call yo, batchmate yo, nanang. At dapat nga agpaisaw. Apay aya. Ay, saan mo na mabalin na ka-video call? Tapay ko ma. Agselosa. Anya? Siyakto pa'y katawan karbangak nga agsilaws. Ita, sikat agsilaws. Kastoy na isang dengtan ti makichat. Ay, sana ko na makichat iti ure asino a babae. Basta i-block mo dayta a ka-video call mahuan. Anya? Ala, makamo kayong agtungtong, nanang, tatang. Sapay ko mata maayos yu dayto ya problema yung. Ay, agsubli ka kumane di pagindaan tabakait. Pakawanan na kumaan. Na, apay abigla ang nagsubli ti puloy ti angay. Apay asaan mo na kaya ti makichat iti sa balay. At dangaron na basak at chat tay batchmate mo. Ay kit, permimatan nga agimunak. Na, ita, amo man tirik na na. Aywan bakit? Iso nga isardeng ko ti makichat. Rumbang laang, tano aramidem pay. Aramidak mo. Ay sanan bakit? Saan kunton nga aramiday? Ay laki dyan. No, anya ti saan mo kayak nga aramiden laking ka? Saan mo kumamay nga aramiden iti sa balay? Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw di Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.